see on muidugi selline väga hea küsimus. Tegelikult ma olen alati viimasel ajal üha enam, ma ei tea, võib-olla see tuleb aastatega, aga ma olen üha enam tabanud ennast avastamas sellist huvitavat tõsiasja, et sageli ilukirjandusel, heal ilukirjanduslikul teosel on palju rohkem mulle öelda ka õigusvaldkonna kohta kui mõnel juriidilisel erialaväljaandel. See on täiesti hämmastav. Ja ma alati toonud siin ühe näite, võib-olla minu jaoks on see juba kulunud, ja minu meelest täiesti geniaalne teos, ka õiguslikus võtmes on Fjodor Dostojevski Vennad Karamazov. Seal on nii briljantselt ära näidatud näiteks kas või see, kuidas täiesti vettpidavate tõendite alusel võib kohus siiski teha ebaõige süüdimõistva otsuse. Ja seda olukorda, kui sa kriminaalmenetluse loengus üritaksid niimoodi kuivalt õiguslikult tudengile seletada, miks ikkagi õigusvead õiguse mõistmisest tekivad, see ei ole nii lihtne. Aga seal on see erakordselt hästi välja kirjutatud. Muidugi, ega hea ilukirjanduslik teos on alati mitmekihiline, seal on väga erinevad selliseid nivoosid ja asju, aga jah, see ei ole muidugi mitte selle teose näide, ma võiksin neid näiteid veel tuua, aga mulle tundub, et sageli hea raamat tekitab ka selliseid mõtteid, erialaseid mõtteid, mille peale see varem ei olegi tulnud ja võib-olla annabki sulle oluliselt rohkem kui mingisuguse puhtjuriidilise teose lugemine. Ma ei tea, see on minu isiklik kogemus, aga nii see on. No ja küll jätame Dostojevski, ma olen nõus sinuga, on üks asi. Teine asi on krimkad, mille kohta vanasti öeldi, et avalikult kirutakse ja salaja loetakse. Mina loen neid ikka aeg-ajalt, ma ei loe krimkasid juristina, ma loen neid lihtsalt kui tavaline lugeja, sest see kurjam tuleb nagunii lõpuks välja. Ühes kriminaalromaani autori poolt kirjutatud sissejuhatus autor ütleb väga ilusti, et teie ärge proovigegi ära arvata, kes see kurjategija on. Küll mina sellega tegelen. Teie olge lugeja ja lugege seda raamatut, mida mina ka suure mõnuga teen. Aga vastuseks sellel küsimusel otseselt mina ei oska nimetada. Hästi Dostojevskiga ma näitega olen nõus. Mina ei oska nimetada ilukirjandust, jätame siis kriminaalromaanid kõrvale, eks ole, need nagunii. Ma ei oskagi nimetada ilukirjanduslikku teost, mis puudutaks või käiks minu õiguslike arusaamade kohta või üleüldse käiks mingite õiguslike arusaamade kohta. Ei ole selliseid raamatuid. Ja peagi otseselt õigusliku arusaamade kohta käima. Küsimus on selles, et millised assotsiatsioone selle lugemine sulle ka õiguslikus võtmes tekitab. Ja kui ma seda ütlen, siis ma ei pea muidugi silmas mitte ainult kitsalt karistusõigust. Aga teine valdkond, mis mind paratamatult seoses minu ametitega on ju alati huvitanud, on põhiseaduslikus järelevalve. Ja see on ju tohutult suur maailm. Seal need diskussioonid, mis selle baasil võivad argneda, need on ikka väga laiaardelised ja siin on kirjanikel tihtipeale ka sõna sekka öelda. Aga tulles korra veel tagasi selle karistusõiguse juurde, siis muidugi selles suhtes on 100% õigus. Ma olen seda ka alati rääkinud, kui keegi on mult küsinud, et miks peaks tulevane jurist hakkama tegelema karistusõigusega. Aga sellepärast, et karistusõigus on selles mõttes üks väheseid õigusarusid, millel on oma kirjandusžanr. See on kriminaalromaan. Karistusõigus on selles mõttes midagi ühelt poolt ikkagi väga ürgset, on ju väga pika ajalooga ja teiselt poolt ta on midagi sellist, mis ühiskonnas tekitab alati kuritegevuste uurimise objekt, mis tekitab alati selliseid resonantse, mõtteid, huvi, milles on alati midagi salapärast, mitte midagi sellist ei saa ju tsiviilõiguse kohta öelda. Ei ole ju suhteliselt nagu tsiviilõiguse kohta käiv romaan. Ma kujutan ette, oleks ilmselt ka surmigav, aga karistusõigusel on oma kirjandusžanr, mis omaga näitab ka seda, et selle pinnalt võiks ju tekkida ka üliõpilasel huvi tegeleda selle õigusaruga ka sügavamalt, kui lihtsalt see teise astme üldkursus. Et see on midagi täiesti karistusõigusele unikaalset. Ma olen mõelnud vahel, elus on igasugu tempe tehtud ja ma olen üks nendest tempudest on ka see, et ma olen kirjutanud Sirbis paar, see oli väga ammu, Sirp ja Vasar oli selle ajalehe nimi veel, paar retsensiooni juristina siis
raamatute kohta, mis käsitlesid mingil määral, ma ei mäleta isegi, Erik Püvi oli vist see autor, käsitlesid mingil määral karistusõiguse küsimusi või kuritegusid ja kuritegevust. Praegu mina niisugust raamatuid ma ei leia, ma ei oska. Võib-olla ma ei oska otsida, võib-olla ma isegi kirjutaks, aga niisugust raamatuid ei ole. Mina pole leidnud. Või ma siis samastun täielikult selle asjaga, mida ma loen ja ma ei suuda ennast juristina sealt kõrvalt veel ette kujutada. Aga see on muidugi rangelt individuaalne.